Rongpher along aso banghini asarpimar Pritika Terangpi kangbo. Jengkha along KTM Duke 390 kangbo abike kachelongthu Pramod Kramsa. Pirthe along penan some kedo pulote kaidingpi, thithetik jangjetik kai kabucherap ari aphansi penan some pusitame kedo. Seta non alom sarpimar sarmar kangbo alamthe lake lamso kali, mate labangso alam lake lamban kali. Lake sarpimar sarmar kangbo lake pirthe avorlo pusi rat atum chethan thuronglo. Sonsi Dima Hasao District NCL along kedo a-Karbipi Dilip Sing Dora achor sangpi Pritika Terangpi kedamtang Phre-chiklo niphai pho arni pen lek ka-order ahormu kangthumdunji pu pen hem pen barjui non anta hem chevangvedetlo. Lapen Dilip Sing Dora pen Pritika Terangpi kachepachor atang ningkan 14 dolo lapen asopi akleng amen lake Parboti Derapi arta ningkan 12 lapen akebi abang amen Jerika Derapi arta ningkan 8. Lapen Dilip Sing Dora pen kachiningri pon Karbi Anglong arat amoi arbung rat aphan kerapnei ingthirjir asong KSA lapen Karbi Anglong Women Judge amaiphu Violet Beypi aphan nangrapdunvek tha pu kachiningri pon. Lapen majok le Pritika Terangpi aphan pon aling pusitame ahem nangchethondun tha athe asopi atum ke kachiru kachiri lokloklo lapen hem chevangthunon thangta nangpupelo pusi apina Dilip Sing Dora chiningri pon. Lapen Karbi Anglong arat aphan atum theklong abang aling pusitame 6002088457 along nangthan nangpachinivek tha puta chiningri pon. Tangte Dilip Sing Dora alamthe amohor le langpon sinang. Ya, thik hala pulo mane la September tarik 4 adap pen neli hem asor abang osomar along teacher along doni pulo. Ya, neli abang kam klemdamjuilo. Ya, neli hem nangkele apor abang la dak bai pho ra chitim nole bai throk ba apor an dolo. Hem nangkelelo, hem ta nangkethengledetlo, osomar along chorjilo, osomar atum anta the-un-de, the-un-de pusi. Mo la kebi oso aphan than tekang pu lek, mane lek order po chingthumdam-i pu. Mane lalo pu osomar along than tekang ra apor aphi an abang, ha, juan ta hem vangvedetlo. Abang, manghu haklo, ta hem vanglo. Lahai Aadhaar card, PAN card, voter ID, lahai document mukha ta chepon thai. Lapen methang phone abang cheponpedet hem kangkok. Mane si nahok le do, nahok le dam pu tame osomar ta nangchingtung alo. Kachiru lokloklo ma. Dang daprang si kemelo, nahok le do, nahok le dam pu tame. Lapen nahok dak si mane son nangchokarap son do pulote latum aphan ta arju tame, mane koryang ma, osomar ma. Lapen latum jongsi hadak do pulote, hala document mukha tame hang era, document tame check-ikdet tame, lake sarpimar lo, laso banghini lo. Akleng abang ningkan 12 lo, akebi abang ningkan 8 lo. La document amen Pritika Terangpi pu. Ya, neli ke kachiningri abang lapulo. KSA asong atum pu tame. Pu khei hiyan pu chinghon ra cherap asonte me parji lapen cherapvek nangrapvek nangji pu chiningrilo. Lapen Women Justice Forum atum aphan ta lo. Ake IP Violet Beypi. Nanglitum tame laso kesung keboi along abang nanglitum ta nangcherap nangchetudun ta mesen ni. Nanglitum aphan ta nangchiningri parpiklo. Nangli hem konatlo? Neli hem ke NC Hill, Borolangpher. Nangli hem asor amen? Pritika Terangpi. Nangli men ke? Dilip Sing Dera. Nangli ason ke dola. Ladak tangka tame asapso, tangka tame ponlonglo la. 3500 ba 40,000 anbak ke poisa ta ponlo. Lahai abang neli chinidunde, neli hem ta doverve, hem ta dode, mar neli chinine. Ko kevang ta neli ke July 23 arni si dak hem nangkele. Nanglitum banghini penanso angbong kachebohong do ma la? Kachebohong thangta ave. Kachebohong ave? Ave, kachebohong ave thangta. Baji, adap baji? Adap baji 4 mane, adap baji 4 ke Eba kam damjuilo, biar lo. Kam klem ta Longpu NLP alongsi kam klemlo son drain dhalai. Mare ne bang pu tekanglo. Nang osomar along dunji pulote dunnon. Neke kam damji. Ma damnoi pulo damjuilo. Itum kachibuchi ningkan? Kachibuchi ke ningkan 2010 aningkan. 2010 aningkan si mane nelitum chibuchi raplo. Pini 2024, 5 September an maka, o tekang bup. La nangli hem pen labangso, nangli chor dam kera aphi pen nanglitum, police atum aphan nanglitum laso birta pilo ma? Police atum ta, birta ipi pilo. Ta thang report ta longle nang anta. Osomar banghini la. Akleng asomen bai Parboti Derapi, bana TBA asomen bai Jermika Derapi. Hala, na birta lo, birta thailo, latum ta ri rapetlo, longledetlo. Lapusi kangton-iklo. Monit pirthe along vangtanglo pulote non akai ke gari motor henlo monit akeng mate gari henlo monit akai akemanglo. Sonse Nijang Karbi Anglong lakha throksi Koplikot MAC constituency kaparlo Jengkha petrol post atum het kedo Rongpi Srunia arong along kedamtang Phre achiklo niphai nerkep arni Pramod Kramsa ahin pen Jengkha petrol post along gari ingbodet pu alamhoi alo pidamlo. Lapen thu social media ahongjai along ta Karbi Anglong arat aphan nangripidun tha pu kachiningriji aphan North East Pei News 24x7, News Fast Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Live News Channel aphan birta papisi pini Phre niphai kep arni alangli Pramod Kramsa amethang agari chelongponlo. Lapen alangli ning kangsam pen pusitame gari ketheklong aphan asap sovet seta tangka piponlo. Lapen Jengkha petrol post raikom saikhi atum aphan pusitame kachoro pipon. Tangte alangli Pramod Kramsa alamthe lapen amohor arjan langpon sinang. Gari abang ke chelong-iklo. Kelongdam. Kelongdam labang ke, petrol post, mane petrol post ungke palongpi labang ke, Jengkha. Oh, mane hadak information kipidam pu yat bang atum si he. Kabung asor pu, mane Rongphar hem asor pu. Mane hadak hem a-oso abang mane adap prang, oh, chainong kekok dam put pu bon. Habit nat chek arum pu ne pini hapunat si kelongdam pu amat. Hala a-oso abang theklonglok pen, ahem asor arleng kethe atum aphan tame than pachinidamlo. Ladet pen te, pa, anke hala dak hem atum abang, hala mane bike abang hadak pen, vansi dak hem an vandetlo. Ladak hit pen hala alanglitum mane dak, Jengkha petrol post along information pilo. Lason abang ke chini-iklang mane hala bike abang theklong pu chotlang mane hala kanghu aphan abang ke non abang ke thangthekthelang. Non police atum abang ke koson lo, ri thupo ma mate? Police atum abang ke rivoilo. Halaso ahut nangli, kipu do, je, komat ma kelong aphan ke nangli pini ning kangsam pajiri pu laso ahormu abang koson lo? Ning kangsam pen pajiri pu labang ke, ning kangsam pen mane alanglitum aphan pajirlo. Mane police atum aphan si alanglitum aphan ning kangsam pen pino pulo. Neli mane pilo. Ni ada kisu nangli gari pulo. Ni mane agari labang ke neli kachingthum dam labang ke atumi 9 September. Agari kelong police atum labang ke 8 arni masi alanglitum hadak petrol post along si hadak si vanlo. Mane neli kachingthum dam ahut ta nanghanglo he. Jengkha petrol post IC sir nanghanglo. Nephan mane hadak kachingthum dam ahut. Isi message abang ke lapu henlo, kadokave ta chere nangpo la gari pusita mane adhok atum lockledet itum atum ta do. Sita lock nangpo, neli abang ke locklo laso bonsita lock abang phaino dak. Lasi kadokave aphan choningri ke lapu henlo, gari pusita two wheeler lapen ke four wheeler sita, thekte hem arlo si kebini lapen mane mesen adim si kebini mane kanghu atum abang asap hard chet mane. Nangli labangso gari longlok pen nangli ning koson lo? Neli ning kematha labang ke ning arong lo. Aphuthak Karbi Anglong arat aphan pini choro pajir ma? Oh, kachoro pajir lo kadokave aphan ta.